В честь Дня осетинского языка и столетнего юбилея народного писателя Министерство образования и научно-исследовательский институт провели среди учащихся школ конкурс научных статей, посвященный роману Нафи Джусойты «Кровь предков». По словам профессора Зои Битарты, конкурс направлен на изучение произведений писателя и формирование научного подхода к осетинской литературе. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах уым диссертацитӕ нӕ ныффыстаиккат, сымах уым боны фӕстагмӕ дипломтӕ дӕр нӕ ныффыстаиккат университетты мӕ институтты дипломтӕ фыссынмӕ. Фӕлӕ нӕ фӕндыди базонын, фӕлӕ ма цас у сымахӕн уӕ авнӕлд, уӕ хъуыдыкӕнынад Нафийы сфӕлдыстадмӕ нӕ ӕрмӕст, фӕлӕ иумийагӕй ирондзинадмӕ. Конкурсанты должны были подготовить научные статьи, провести анализ ключевых аспектов романа, его философских и социальных идей, а также его влияние на осетинскую литературу и культуру. Работы оценивали научные работники, языковеды и литераторы. Они отобрали лучшие статьи, отметив большую работу как самих учащихся, так и их преподавателей. Ацы куыстытӕй кӕй уыдысты, уыдонӕн мах зонӕг ничи, ничи уыдис. Нӕдӕр сӕ зыдтой. Иумӕ сӕм кастӕн, иугъуызон сӕм кастӕн, курӕг дӕн, ӕнӕмӕнгӕй чиныг кӕсут. Кӕд уын зын кӕны бирӕ стымӕ цы бакӕсат, уӕд нӕм ӕрбацӕут, ахуыргӕнджытӕм бацӕут ӕмӕ бафӕрсыстут, бафӕрсыстут, ӕд цы хъуамӕ бакӕсат. Иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзау куы бакӕса фыдӕлты туг, хурхӕссӕг, хохӕгтӕ, лигъдӕттӕ, дзӕбидырдзон, Фатима, ӕмӕ ноджы иу цалдӕр радзырды, уӕд ӕмткӕй дӕр розы фыдӕлтӕй ардӕм абон Косово, Хетӕгкаты Къостайы этнографион очерк царды ныфсысты ӕмӕ ӕмбарут, чызг цы куыстытӕ кодта, лӕппу цы куыстытӕ кодта, нӕлгоймаг цы дарӕс дардта, сылгоймаг цы архайдта, цы дарӕс дардта, афтӕ дардта. Министерство образования со своей стороны также выбрало лучшие работы. Победители были отмечены дипломами, сертификатами и денежными призами. Мах дӕр равзӕрстам иу фондз куысты, хорз куыстытӕ. Мӕ сын чысыл лӕвӕрттӕ дӕр сарӕзтам министры номӕй. Он стыр бузныг ноджыдӕр хайад кӕй райстат ахӕм ирон ӕвзагыл цы конкурс у, ахӕм хайад кӕй райстат, уый тыххӕй стыр бузныг. В рамках конкурса учащиеся продемонстрировали знания осетинского языка и литературы. Стыр бузныг мын фӕнды зӕгъын, фадат нын кӕй уыдис, цӕмӕй нӕ хъару равдисӕм, уый тыххӕй. Министрадӕн дӕр зонад-иртасӕн институтӕй уым мах хайад нӕ истам, нӕнхъӕлӕджы бахаудтам. Ӕмӕ мӕхирдыгӕй та куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мӕ сывӕллӕттӕн мӕн фӕнды, чи зоны, математикӕйӕн ӕндӕр хӕстӕ вӕййы, уырыссагӕн, англисагӕн. Ӕз мӕ сӕйраг хӕсыл нымайын сывӕллон ахиза скъолайӕ мадӕлон ӕвзаг уарзгӕйӕ. Подытоживая, организаторы конкурса подчеркнули важность подобных мероприятий в воспитании патриотизма, а также в сохранении и развитии осетинского языка. Стелла Бязарова, Азамат Кудзев, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня.